Ini apa nongkrong? Anterin gua apa lu? Gua tai bego dia. Mana? Anterin gua apa? Anterin mana? Lu cicip pilih kayaknya dah. Ntar gua kasih filter dah dua batang. Lu gila ya, malu bego depan cewek. Ya udah anterin gua kagak enak dan teriak-teriak apa? Ini aja. Dan teriak-teriak. Anterin gua itu, anterin gua tuh. Gua banget. Gua banget. Anterin gua apa? Ayo. Nah, gua anterin dulu ya. Eh, kamu udah beraknya. Belum kagak bisa. Goblok lu bego, cepetan anterin. Anterin di pom. Di pom gua anterin. Beng, ayo Beng, cari tempat rumah lu, Beng. Beng. Si bebek gua kemana sih? Lama banget. Oh, tuh bocah. Cebur kali tuh bocah di sumur ya. Berak aja ya. Berak gua. Sayang, kamu udahan. Gak bisa, rumah gua penuh. Gimana bebek? Ya udah, bener aja di situ bego. Ya bego, ya kali kali. Ay, goblok. Toy, anterin gua apa, Toy? Toy, ayo apa, Toy? Ayo, Toy. Toy, buruan apa, Toy? Ah, lama banget, Toy. Anterin Toy. Kasihan lu bego. Anterin apa? Pelit banget lu buruan dah gua kasih 2.000 besok duitnya. Bebek buruan. Iya, bawel banget. Cowok lu kali mah dimakan ikan gua rasa. Dari tadi nahan berak baunya kagak kemana-mana itu. Batu. Tainya. Lah, cowok gua mana? Kalau gua tinggal di sana. Bodoh amat. Lama banget lagi. Siapa ini? Tolol banget tuh bocah. Di kali kali ya, lu tinggal ya? Iya, bodoh amat duduk. Kan dimakan undur-undur bebek gua. Bodoh amat biarin aja. Eh, tadi mati lama lele dia Ntar saya. juga, katanya tiba-tiba datang nih, biarin aja. Mana dong? Tadi dia percaya. Oh, orang lagi berak bentaran. Lagi udah enak ya, udah nyeplos ya. Dia bau-bau ya bego ya. Kagak cium, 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 cium ya. Udah kagak apa-apaan cium nih. Lu mau banget. Gua udah nyaman, gua udah nyaman. Lu mau kemana pada? Balik. Jangan gua udah berak gue. Minggat pada. Dan udah enak, udah ngeplong, udah minggat, enak banget. Wah, ini dia nih anjing lu ya. Lu berak kali siram lu kagak ada otaknya. Apaan lu gua siram? Tadi lu gua siram lu ya. Kagak ada otak lu. Dia suruh pindah nih.